너자는 hinke horbong khang nogo thangsinta nung tabuk nogo thangga hinke ni nogni borok no jodi sungka hinke angkai asu horo boroni phai hinsaka hinke nung tam hinsanai amoni bagoi nung walai tongsa abodo jesa kono sairi mano ang ani dolni nogo thangui kia ler phaika ati hinpan sairi mano hinke no nan nogni borok abono bosi painai to akon khai nono haifano thangya chang kaisa kok sanamu chungmani nungba bosi damano heno do nung sayang kirang bahage saimanai sarita tamo thanga sekang kis kaisa ri kurang de doni kis hin sai tong tabu horogo buinu kai tang wanchung nai do jano please do jano yangon har dakon waisa bara ya phia hin har kari di hindi pa aram nangsu ka jano nung kis limani akon ang thangana ko do khenang kor khen do akon thang si dakon horbong hangge ba thangka kon ang thangka do mang tabung nogo thanggui nogni borok nang tam hinji sanai tabasu horo boroni phai hinge ang tam hi sai khana dinai borok no kono phano wansuk mandia tabung le boroni phai tabuga su horo no dolni nogo thamani babu hinge borok mai jai thangni so hinge kija dali thanga tamo hin bodolona su horo mai ro jai thang hi sai tongsa horo manu geno in mokor kole je do akon babu anu ma phaji de akon tayati tomung tonglia nono dere dere ati khe map khaimang nung hage kuchugo kasuka tabule te sak soria no thangni thuji da akon nono khana phungo sinuk nani no nang khana phung tam khai khana phungba tamba khaijang no saimandia haipano bonang yakari tomanya bui fana tong tu jesa panang tu hai panang tewana dia ban bagai khana dia siranya nogo tinai ungrak pano tauna si bara mari hanai pa ni nu sadunga nung tauna bara hoka hingele ni nu sadu khub borok khai phaisinai ontu ya bele hai pano ung thung ya tu tebo hol na nya musung utang khe aro baratin na sai pin kaka sang nogo na thak kori tong manu berego oba skor bai kana se akon ge bin kaka no kor khai nai grade khai ni na akon horga hori dakti pai ma chau hinge tamo khai tong sara kono khai ko ta hai na chok tong mani nangka bora thangna phaiba iko ang khen nung bai na mara ni phemani kicha kam nango tam kam ba kon sarita kok khai haisi bini burinya bini ama babu sang tau no na bagoi kok sarai tong ang phai puro hai boko bokhano pun phanji sayabra kor khai mauli se khaya bono go phone phanji matang dia waisa je horo nung bai marai thangman pore bini ama babu sang bono phone ya khali ya tam bai nung bai kok sanai hinke bobai tawang te tam ke marai ne sabu phur marai manai se bobai te nang kya thangje bono sairi di thangge se kang marai thang di noi aw sao na kon ke ang thangla na do da kon kai thang di tabuk si ani kam cha sinai hai tam sai sin kok sai tang san ngoma koni ya hanji Hello friend, ani next video no naina bagui tapok di jodi ani channel ko taringe please ani channel subscribe khari di tai bell icon no sinui dina tapok di ham bai naina long na belai kheno